turn cold and the stars look down, and you'd hug yourself on the cold, cold ground. You wake the morning in a stranger's coat, but no one would you see. You ask yourself, who'd watch for me? My only friend, who could it be? It's hard to say it, I hate to say it, but it's probably me. It's Probably Me es una canción que se lanzó originalmente en el año 1992 como una colaboración de las estrellas como Eric Clapton, Michael Caine y David Sanborn con Sting, lanzada desde la banda sonora de la película de acción y también comedia, podemos decir, Arma Mortal 3, en junio del año 1992. La canción alcanzó el número 20 en la lista Billboard Album Rock Tracks de Estados Unidos y el número 2 en la lista canadiense de Top Singles. Tuvo más éxito en Europa, alcanzando el número 1 en Italia, el número 4 en Francia y el número 6 en los Países Bajos. Esta canción fue lanzada como un single y es la banda sonora de la película Arma Mortal 3, protagonizada por Mel Gibson, Danny Glover, Joe Pesci y René Russo. También aparece esta canción en el álbum recopilatorio de la edición internacional Fields of Gold, The Best of Sting, que va desde el año 1984 a 1994, lanzado justamente en ese año 1994. Después Sting volvió a grabar la canción en 1993 para su álbum Ten Summoner Tales, sin ninguno de los otros músicos que colaboraron en el lanzamiento. Clapton, Sting y Kamen fueron nominados para un premio Grammy en la edición número 35 de los Grammy de ese año como mejor canción escrita específicamente para una película o para televisión del 1993. En los premios MTV Movie Awards de 1993, Sting y Clapton fueron nominados a la mejor canción de película. Hate to say it.
Termas, siempre de temporada. Llegamos al final de Coffee Break Show. Realmente va pasando el año y ustedes disfrutan la mejor programación acá en Canal 2 de Telecontenidos del Cable de las Sierras. El nombre es Luke Thunder, de JPG Contenidos, y de quien les habla, Gustavo Anzani. Les decimos hasta luego, hasta la próxima semana, y nos volvemos a ver acá en Canal 2 de Telecontenidos. Chao.